Oke guys, ini mah pesan sedikit pesan dari Mang Ewon. Jangan takut mancing sendiri, berangkat aja. Karena ngajak teman sekarang sudah pada susah, banyak alasan. Yang satu ada pekerjaan, yang satu lagi nggak tahu lah mau kemana. Pokoknya udah pada susah. Ini mah padahal mah sebenarnya itu teh kayaknya mah takut sama istri. Ya udahlah, berangkat sendiri aja, sendiri juga bisa nih. Oke, dah.